Вӗренекен вырӑнӗнче – вӗрентекен. Паян водительсене хатӗрлекенсем хӑйсем тимӗр урхамахсене утланса экзамен тытрӗҫ. Тӗрӗслев алли витӗр тухнисемпе эпир те паллашрӑмӑр. Вунӑ тӗслӗ хӑнӑхтару, ун валли 5 минут. Ҫӑмӑл е пысӑк тиевлӗ автомашинӑна 5 пӳрне пек лайӑх пӗлмесен кӗске вӑхӑтра ӑсталӑха уҫса пама май ҫук. Ҫакна пӗлтӗрхи ӑмӑртура мала тухнӑ Андрей Лашков питӗ лайӑх ӑнкарать. Кӑҫал ӑна тупӑшма хӗнтерех. Чи лайӑх автошколсенчен паян килнӗ ДОСААФран, Нива, университет, сельхозакадеми, Кантет, Канашри транспортпа энергетика техникумӗнчен килнӗ, ытти автошколсенчен те паян килнӗ. Ну, чӑн-чӑн мастерсам, талантливый мастерсам. Эпӗ кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм ку соревнованине. Трасса йывӑр, но тухма пулать. Пӗрре пӑхсан чӑнах та ним йывӑрри те ҫук пек. Машина каялла-малалла чуптармалла, авӑк ҫулпа тухса чарӑнса ӑна кирлӗ вырӑна тӑратмалла. Анчах та ӗмӗрӗпех алран руль яманнисем те йӑнӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамаха утланиччен пӗлӗве туптамалла. Республикӑра иккӗмӗш хут иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче те ҫакна шута илсе малтан ҫул-йӗр ҫинчи йӗркесене пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеҫҫӗ. 20 ыйтуран тӑракан тӗрӗслеве шӗкӗлчесе тухма 10 минут уйӑрнӑ. 28 ҫын тупӑшӑвӗнче малта тухаканни Станислав Журавлев пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Шхоклев.